Kardom Karbi Anglong, kardom phusar pisar korte ingjir do-an ta kardom. Neli pini chethanji alamthe ke lapu henlo. Neli hem asor keso lok neli non dak Diphu Medical College si do. Lapen neli status video lahai ta neli bonda pon thekthedetpo. Athema neli hem asor keso ne asapso sungche, lasi neli kabonai aphan ta apor nangkokji apot, lasi neli bonai pon thekthedetpo, laso dadi paklang pon thekthedetpo. Neli hem asor keso ke arjiding olo neli hem asor. Nelitum dak Diphu Medical College kedo loksi chiklo jon pho lo nelitum dak kedo. Sitame neli chomalom ke neli keso do pusitame neli cheberthe pen status video ta paklang pon bomlo. YouTube pachebon ingtungte, paben ithop pini pachebon ingtungte ajat pu mathasi neli kesung dokok ta, keso dokok ta neli nening cheberthipsi status video lahai ta neli bonai pon bom, paklang pon bom, un an ke neli kethek ason an ke neli bor-i pon bomlo. Bonsitame non ke neli hem asor keso serious chet, neli hem asor keso abang serious chet, lasi ICU alongsi do, lasi neli video status lahai ta bonai ik longledetpo, laso dadi ke paklang ik longledetpo, lasi neli nangchethanji alamthe ke la-anchotlo. Neli ta lam ta ningje thek-o-e, neli ta lam ta nangchethan thek-o-e, la-an melo neli nangthanji alam ke, kangtonlo neli, kardom.